Khat khatia long kiri tarli bahut ihum ambulance long ki ongdung heroin ke longdu. Koilamatia hawar jiren tirang kulat mi chupiden. Sangpi Sabina Teron Piaphan Handloom and Textile Ministry Dengpen Karchupon. Kardom Nili Abirta Thanang Pi Sami Beauty Baby Pinia Birtang Tonpen Arjuponi Thang. Khatkhati Police Station ang Kang National Highway Thongkebra Sirke Batovar Khatkhati SBI Thengnolong Police atum Arni Wangson Kiton Kilangsai Kido Bomahut Ihum Ambulance Salongpen Ongdung Drugs Kineb Dunlong Pusi Birta Riponlong. Birta kilong duna tengke pai ni pai keparni anerlo por pai hini rachitima pormalom ihum ambulance ecovan MN06 LX 1916 Manipur pen Guwahati anathu kidam bomahut police tum kahunthi kidukogajok khangdunsi kakuru kasai dengponlo police tum kakuru kelang pangching ponsi athengno bumper longpen sabona homing korakithom longponlo Kilong ponlok honthi mimi heroin alina phai kadukabe gram pharohinira trokebra pho an lakha ponlo lapen la sonalong manipura sor abdul rashid asupur siraj khan aphan neping nang ponlo labangso sai long bukajan sdpo rustom raj brahma oc nitul saikya si dipak lahon napen ari sangho tumpen pensi neponlo so mindara danga hithia long kuti hini an anam doji pusi chini pong Non police atum NDPS aron pen claim damsi lamhoi pabon ponsi hem gangsam bi ponlo pusi chini pong bukajan penanantirang carving long life Lakhain kora phonilip MSC constituency ke parlo koilamatia hawar dhonira mingtia rongmekar jiren terang napen ribika ingtipiatum akulat kedamtang pai ni phai kep ani kangsam por phai trok apor malom kulat mi chupiden Chokiola police station angkang koilamatia hawar along kedamtang pai ni phai kep aningwe jiren terang napen ribika ingtipiatum pir thekering japhan mate hem kichu kijun napen osomar lok pachar lipen chenglok ason kachelana japhan pura kachubia kulara hem ni chupi detlo bangso kulat kachubi pensi hem kichu kijun napen osomar lok pachar lianta chipareng bombo kulat kibi kipang cheng japhan north east ko tumalong si lon train si kulat chubi dun bom tarni kangsam karena videra hut kenden kairo la so mie bang plastic lapen kulara hormu plastic a homalong nia de dun uramat men kulara lo hormu anta mi chupi lap kulara hem mi kichu thek dunong si tibok terai tum bang ko se dun si mi ki pa mer japhan chirap dun sita ghontai si an mi ki pa mer japhan kabol I sita un edar bangso kulat hem kichu hut ki ong dong asana me bangke mi chupon et thangjang bajitro kalong koson pen lone lason customer ta dulo la pen arom abangke la polythene ta do pen plastic ta do amar men amar lason current dam juilo amar silasu current ke dam un hut candle lason chekailo amar laso candle ami pen men kupuson pen ani closest ama laso polythene alo chethap ulo men thur plumlo laso mi pen amar angke nilitumta penansuta hongnat barlo lapen labangsu ke baru no men la hai amar atar an setami cholablo jangthu ke me lapen refine abong hai an cholablo lapen la hai amaran da lukson la anlo lasi sang la ke kado ka back cam ne doji la bangso sang da choponder lo lasi non nilitum Karbi Anglong ke jatum aphan ke chuningri dunji ke lahelo CM Dr. Tuliram Rongha alangli kerap thepik aposi non nilitum bhan sutame non nilitum kisung ke dukalong sutame nang cherap dun thekjima pusi neli chuningri lo lapen nilip MSC pubitro rong pia phan sutame neli ke chuningri dunji ke lahelo non nilitum kisung along nang rabdun vek tha pusi neli hin pen chuningri lo
Kulat mi ke chupi tere jok kisung thek tik anlong lasi puthot kulat gaching thuri thek japan Guardian Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hanglapen Nilip MSc Pabitra Rong Piatum Aphan Kirap Kilong Japan Kulat mi chupi tere hempu Jiran terang ngapen Rebecca inti Piatum Mekri Klok Prupen Chuningri Padopong Ya kom si kom ta 80,000 men 90,000 ni ke dopong mi ke chua Tila la dukan arlo la na tum tangka kiring ibin da chupon mala. chupon lo mane la arum ben si Me nang thul wor ka di. thul ur lo ti bol box sen me thul ur lo an ke chiri mun tong thek de lo ni ta ur pulon ke ulai lap lo a dukan arlo pen ulai lap Koilamati pen Samson inti Carbin Long no Guwahati rong supialong ki padopon indeng kep aphong handloom day mate arani kitalon pachetonsi sangpi sabinateron pi mate MLA Darsing rong hang achora phan handloom and textile minister Urkho Gwara Brahmari dengpen karchupon indeng kep handloom day kitalon amailong aluhiaman pen handloom and textile minister Urkho Gwara Brahma Minister of Tourism Jayanta Malabarwala pen pinang an kithe kidingatum chitong dumiti Sangpi sabinateron pia phan kidam tang por pen tame alang ni kiklem kidam chipaduk pen karbi pindeng sumpor phan kipaching thur pon pen karbia kheita khei barem la pen pindeng sumpota ing chulim pu paklang pon bomsi nona por owe kimia tuma phan na puson towar misen ki ja pon bom thek pon pot kiru pajer pon News report Carbin Long Live West Caribbean long ang kang khironi hawar lang mi PKSA branch hin pen chipatir pi ponsi arnisia pharman chari bom ari soi jang to maphan panong ponsi tok lang hin chirok to mai mate education awareness program ki paman pon labang so me ke chari pon KSA lang mi pi branch me phu Samson ing lenga hin pen ke chari pon amelong aluhi sar poman pen KSA me phu Samson teron pen ongdung KSA songja tum la pen lang mi pi LP school thanbang chonra sing be chitongdu Bangso hut lo ke charli pen ko an si ki paprang du nangjima la pen tok lang akithek pen det longri la pen mi thang phan ku PPC ali ki doma bangso puthak chi ki je than mo chini lo tok lang hin ka pachirok tok nang ya kam ke claim mate asai ke claim niya tu ke KSA tum lo punan tum chini alo ada KSA ko pilo kereng aga pima ki pilo la pima akilir ma ki ma ke lo hala chini nei KSA ko pio hornu ma pulo de KSA ke ko puson sin ke plan ching mahala chini nang ko ko KSA ko son ke wang long pop lo la ben pio hornu lo KSA ke karbiang long ar lo ka charli bom ari soe jang tum pen heya phan ka che song mate tok lang hin phan ka che song iji si a song mate committee phan si Karbi lo Charlie a song pusi arleng lampen pulo English lampen ke Karbi Students Association Bangso education awareness ajai me kedeng ponalong KSA mai phu Samson teron chitong dun si langthat lang me pia hawar long kido ki charli bom au somar tuma phan than mum ponlong lo la sojok bangso hawararat dum sitame kachuru pajir ponlo pusi ningje pong KSA pule langdam lute kaikia mat methang oradur duanta ingthir etnanjing lapen mekha mat sitame kapra tumpen chingki jethan mesen bang phunangjing athe jong si methang oradur ta misen si tangri kangkrang pensi kaikia mat krep thur plote KSA phansi nongnu ki josan si nangman det puputa pherangkia thengno ningje pong dak lo charli song dum la son lo charli hin along so mar phan mane son election awareness ke bipolong pang cherap dun alang men le pe no panu ik po alang men sar rajani leng alang semele tumbong ning sampan alang di tum han din ko nang cherap ko lapen dil tum puthana cherap thudo lang ka ke khironi ren salong sar so sar men ni pang tini thudalo ho alang le phan somela le ret di tum ke selang pi branch committee phan ka alang ita nang cherap dun lo amba lapen asap education awareness program bi nang kok bangala le tum dak lang thalang pi pen same ke thek abang jumpik lang dak doctor engineer ka lok itum and mission dak job lapen IS IPS pusa meda yang tum no chethe ong lepin ang dalang thalang pi area long ba asini tum ove bangala bang ke pula pula ke tam lasin next Litung kita mau ting lo tela dak pinya non
class 10 la pen 12 ka charli tuma bong mar tuma lang litum KSE long join dun plote alang litum ke lage pilo a character KSE plote alang litum in thir et jat et ni alang litum meglang no lang no la pen bang han tang ka diman la hai bang alang litum claim ang ni pusi alang litum pulo la pen alam da hok lo la sini litum ma bang alang litum alam ar julo la si KSE long claim ke long dun ni alang litum respect along pula pen experience along Kironi pen mohanteron carbing long life. Pinia Abirta ke lapon sikang ton poniglo kardong.